Ong·aigenba, anga watjaoba nang·ni channel-koba napangaigenba nang·ni channel-chi ne, brother. Oe. Nang·koba watjaoba anga nang·ni channel-chiba napanggenba. Niatbo, niatbo. Namboko. Songo nokode namtokengema, brother? Comment ka·e donataibo ne. Napangeming comment ka·e donatemingna, nang·ni ska sajokmo kusi. Oe, anga napangna gita man·aigen. Da·o dikdiksani ja·mano live stream on·emingna anga nang·chi napangeming donatgen. Dagimina game kal·ani somai ong·gen. Ayo, manderan bang·e sokbaja, neng·pilengaha. Amisa? Amisa? Gue ra·a? Da·si custom ra·bebona. Custom ra·bebade katangjok. Tangsa bede kal·aigenok. Oi, namtokengaba, brother na. Oh, namode namjokmo. Namode namjok. Chingchide siarara bon·ara dakenga. Mande sisim sirim rimenga, bon· rimenga. Saijomi sitokenga. Dalba sia mande, demina knalsa galna am·engana. Ia songsulo samandar ong·kemo. Demina anga knalni video, blog video ge·sa upload ka·atgen. Nokachikgipako na·simangna. Pulrang silsil ra·bajok, tarijok, degemina nokachik bugaranirangko sol·emina nok dal·e rika. Uagiminko na·sona anga blog video ka·e watatgen. Live stream ka·na gita man·jaokon chanchienga anga. Maina netrang namjaokon, maina bok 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 dakenmo, irura emang dake ka·na nanggenchim ong·ode rongtale nikjawa. Nimate blog video ka·na man·on nambatgenmo. Blog video ka·emina anga na·simangna watataigen. Bugarani sol·eming tarigiparangko aro mongma matcha. Deming togankoba dal·e sol·a. Demina A·chik me·chik an·chingni A·chik me·chikkoba dal·en sol·a bol dal·akon. Uko na·simangna anga name dake ka·emingna watatgen blog video. Aro nokachik mai dake rikachim, nokpanti mai dake rikachim, atong nok mai dake rikachim, ia gimikkon na·simangna mesoatgen. Na·simang knalni video, knal an·tamni video nina gita man·gen, anga knal an·tam upload ka·atgen mingsa video ne. Da·alde live stream sa. Knalo live stream nina genchim ong·oba live stream-ara rongtaljawani chanchienga netrang. Boko boko dake live stream ninanmo. Da·ora net namaba namjenggenma aganini. Oh! Light siangjokde, current. Kema ka·aibojok ripengrang, mo. Anga donchenganajok brother ne. Comment ka·ataibo. Donchenganajok, light-an dongjajok, andala ingnokna nikjaengnok mikkangkon. Current siangjok chingchide. Na·songchiba siangjokma? Chingchi mikkabaenga, pujana mikkabaengakon. Nikjaengaha. Io current-ba. Kema ka·aibojokne brother ne. Knal an·tam anga ian dakani somairangon live stream on·taigen. Daimina haida by chance anga maiba jok ong·ode, blog video knalo ka·namgipako tarichapjok ong·ode, knalni salsagipao pringo watgen. Indiba man·chapa ong·ode, knal an·tamon watataigen. Edit ka·emina, mo. Indiba live stream-de man·jawa. Live stream current donga ong·ora on·gen, current dongja ong·ora. Oi, current donga ong·ora on·gen live stream, indiba current dongja ong·ode on·na gita man·jawa. An·tamchini da·ode on·aigenok live stream. Pringode anga jokjawa, saloba anga jokjawa. An·tamo on·gen, da·okta somairango, cha·man ning·mani mo, kusi ong·e. Bye bye, brother na. Oh, kema ka·aibojok brother, dakode ne, de, dako bye bye, bye bye, bye bye. Anga nang· channel-chi napanggen ne. Kema ka·aibojok, anga current dongja, silde nang·chi, dake angkoba mikka.